Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nurhalifa, NIM 21031166 dari kelas Remik C. Saya akan mempresentasikan PowerPoint berjudul Ma'rifatul Quran, yaitu definisi Al-Quran, karakteristik Al-Quran, kedudukan Al-Quran, kewajiban Al-Quran, dan hikmah kepada iman kepada Allah. Pertama, definisi Al-Quran. Al-Quran adalah kalamullah. Al-Quran diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW sebagai kitab. Taurat, Injil, dan Zabur diturunkan kepada nabi-nabi sebelum baginda SAW. Al-Quran yang merupakan kalam Allah itu adalah mukjizat yang sangat hebat, tetap dan kekal walaupun melewati peredaran zaman. Mukjizat yang mencabar jin dan juga manusia, dan Allah yang berfirman dalam surat At-Taubah ayat 15 yang berbunyi, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. 2. Karakteristik Al-Quran. Pertama, diturunkan bukan untuk menyusahkan manusia. Toha ayat 2. Kedua, bacalah yang teramat mulia dan terpelihara. Surat Al-Waqidah ayat 77-78. 3. Tidak seseorang pun yang dapat menandingi keindahan dan keagungan Al-Quran. Surat Al-Baqarah ayat 23-Al-Isra ayat 88. Keempat, tersusun secara terperinci dan rapi. Ayat Quran surat Al-Hud ayat 1. Mudah difahami dan diambil pelajaran. Surat Al-Qamar ayat 17. Ketiga, kedudukan Al-Quran di hati kaum muslimin. Pertama, Al-Quran sebagai manhaj tarbiyah Islamiyah. 2. Al-Quran sebagai kitab syariah. 3. Al-Quran adalah petunjuk jalan dalam menjalani hidup ini. 4. Al-Quran dalam penyeru kepada penghayatan atau takabur, ayat-ayat Allah dan dalam Al-Quran atau alam ini. Kelima, Al-Quran adalah masdar ma'rifat atau referensi secara yang mulia. Keempat, hal-hal yang wajib diimani berhubungan dengan kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, beriman kepada kitab-kitab tersebut benar-benar diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, beriman kepada kitab-kitab yang sudah kita kenal namanya seperti Suhuf Ibrahim dan Musa, Zabur, Taurat, Injil, Suhuf Ibrahim dan Musa, Zabur, Taurat, Injil, dan Al-Quran. Ketiga, membenarkan seluruh berita-berita yang terdapat dalam Al-Quran, juga berita-berita dalam kitab terdahulu yang belum diganti dan diselewengkan. 4. Mengajarkan seluruh hukum dalam kitab-kitab tersebut yang belum dinaskah oleh Al-Quran serta rela dan tunduk pada hukum tersebut, baik memahami hikmah beriman kepada kitab-kitab Allah. Pertama, mengetahui perhatian Allah kepada hamba-hambanya. Kedua, mengetahui hikmah Allah dalam syara atau hukumnya. Ketiga, meyakinkan kita bahwa Islam adalah risalah seluruh nabi dan rasul. 4. Menyadarkan kita akan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita harus mensyukuri segalanya. Itulah tadi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.